Hallelujah. Siyakhumbula ngabathandekayo egameni lenkosi. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Ngoke sizophakamisa our motivational speaker. Glory to Jesus. Hallelujah. Siphakamisa our motivational speaker. Ubhaliwe ngekuya program Apostle Gumede uDada Gumede. Hallelujah. Amen. Izwa imitha tazo. Hallelujah. Hallelujah. Diabulela ngelithuba endilifumanayo kuthiwa ndizomotivate. Ingazi ukuthi xa nincede ndenze loo nto. Ngelinye ixesha ukuthi uyamotivate kanti uyakhubekisa. Mayibongwe inkosi. Andiqale ndibulele elithuba ndibulise utata wethu utata uMagqwalisa nomama bephakathi kwethu. Bengicela nje sibaqhobeleni izandla to celebrate this journey uThixo ahambe ngabo nabo. Hallelujah. Ndibulise ke bonke abefundisi balapha ekhaya, bonke abasebenzi bemfihlakalo zikaThixo abalapha ekhaya egameni lenkosi. Ndibulise ngokukhethekileyo bonke abefundisi abakhoyo, ndingacalulanga zi-office zabo. Sinabantu abakhulu phakathi kwethu, obishop, abapostile, abefundisi. Ndiyanibulisa nani bodada bam nomama abakhoyo abolusayo egameni elihle lomfowethu uYesu Kristu. Amen. Ndibulise bonke abazalwane, ndibulise wonke umuntu oziphe ixesha nethuba lokubana abe kule ndawo namhlanje. Igama lenkosi malibongwe. Tata ndixolise siza sikhawulezile bendingcwaba namhlanje. Ukhona umntana womrhamente oswelekileyo. But siza ingcokola dadam. Ndibulela nje uThixo uba ndikwazile ufika. Hallelujah. Nami mandikhabele ezimpondweni bazalwane ngoba ndilindele uvuthondaba nami izwi likaThixo sizosikeleleka. Are you happy to be here? Wonwabile ukuba lapha. Hallelujah. Naphakathi kwethu ndibulisa uBishop Tsikizi, ndibulisa uMpostile uNzama,
nomfundisi uNono ndiyambona phakathi kwethu, ndambona ekugqibeleni manje ndimbona apha kwezi gadgets. Hallelujah. Noko utata uMagqalisa uyasizama bethuna nathi ezandleni. Hallelujah. Xalabe libanzi ngqongqoshe wezulu phila ulixalabe libanzi, xalabe libanzi, yebo ngqongqoshe wezulu ndiyayithanda into yasemazulwini, into yethu lebangcwele masizidle ngayo. Mayibongwe inkosi, into yethu lebangcwele masizidleni ngayo. Haleluya. Andizuba mde ke bethunana, kuthiwe nje ndizokhuthaza, ndizomotivate ibandla. Into yokuqala mna ndiyamotivateka xa ndisoloko ndilapha kule ndlu. I remember it was the second time utata uMagqalisa bengandazi. There was a time apha wakhona umcimbi ololu hlobo. Yeah, apho ebalisa izitori zakhe ubana ebehamba ehlala nabantwana bebancinci ngenxa yobizo nomsebenzi kaThixo. Ndathi lo tata ufikele kum uhamba uthetha nam. Mayibongwe inkosi. Ndasijonga nam ndasibona kuye. Ngoba 2019 ukufika kwamaphephayi inoba indlu yesi9 endihlala kuyo dadam. Uthuthu sahleli kule, umnikazi uyayithengisa, uhleli kule, kube khona ingxaki zabantwana bekhaya balwela umzi, neefurniture ziyaphela ngelo xesha. Kodwa ndaba nento dadamethi, andizuqala into yam ndingakayigqibe kaThixo. Ndakwiproject yokwokha indlu kaThixo. Ayikagqitywa, kodwa ndazixalela ubana ndawuthetha la mazwi athethwe nguAbraham kunyana wakhe, ethi uThixo uyawuzibonela. Haleluya. Uthi uYesu masingakhathazeki ngezinto zehlabathi, sukhathazeka uba zawunxiba ntoni, utye ntoni, uThixo usoloko ekhona. Mayibongwe inkosi. Niyawundixolela ke xa mane ndiqhuba esi siXhosa sam noko siyazameka. Ugumede ke lo isibongo, ya nguqwabe uyeye umnguni, ya ukhona khuzwayo kamalandela. Thim ke lo basabana, utata uzalwa kulomhlaba wasempangeni, kukho indawo kuthiwa kuSongoye. Umama ngowaseKatikati. Mna ke ndizalelwa kulomhlaba wasevali, ukuthi utata nomama baye eRhawutini beyofuna umsebenzi, kwafumaneka mna lo. Siyambulela uThixo. Hallelujah. Ya ndizalwa kulomhlaba wasevali eFerrienageng, south of Joburg, indawo that I was born and bred kuyo. Lo miphambi kwenu ke nguNhlanhla ngegama. Amen. Ya abazali bathi ndinguNhlanhla ngoba ndazalwa ngalamini ye-25th zikaDisemba. Ndiyeva uba nithi yimini kaYesu, kodwa andikayiboni eBhayibhilini, kodwa mna i-ID yam yandiprove uba yimini yam le. Yiloo nto kuthiwe ke ndinguNhlanhla. Ndiyambulela uThixo. Haleluya. Ndicela noba sesingasatyhilanga, uthi uYesu kuJohane 13, I give you a new commandment, yokuba nithandane.
nizawukwaziwa ngalento anithandana. Mayibonge inkosi. Umpostile lapha ententeni dadam utache something ethi sizinkonzo ngezinkonzo. Sizinkonzo ngezinkonzo asifunani. Siyamonelana. Siyalwa. Sinemibono ngemibono. Ekubeni lithizwi sizawukokhwa phezu kwesisekelo sabapostoli nabaprofeti. Uthi uNkulunkulu kuJoshua usungajiki kulento ebhaliwe owayifunda kuMose. Into esishayayo namhlanje imibono yethu miningi ihamba igilane. Kanti into ebemele yasihlanganisa uJesu angeke ashintshe izwi lakhe to accommodate us. Usashila into abefuna ukuyisho ukuthi nizokwaziwa uma nithandana. Mayibonge inkosi. As long singakafiki kule point yokungabonani ngobu rock of ages, yokungabonani ngobu assemblies of God, sibonane njengabantwana bakaNkulunkulu, kusekude phambili la siyakhona. Singabantwana bakaNkulunkulu, uNkulunkulu ufuna sifikelele ebunyeni obubodwa, sikhulume one language. Yendoda eyodwa eyafa yangcwatshwa yavuka yahlala kosokunene sikayise, ulosihlangane ngaye namhlanje umuntu uJesu Kristu. Vumeleni bazali bami, sengivala. Ngifuna nje quickly ukukhuluma ne-local church yalapha e-Rock of Ages ngabantu abayi-7 abatholakala eBhayibhelini, because iBhayibheli it is our navigator to learn indlela zikaNkulunkulu. uJesu uthi kunezinto eziningi enginganitshela zona kodwa aninakho ukuziqonda, ngoba kuzomela ngihambe kulomhlaba kuze umoya engcwele. Yena mayesefikile uyonibonisa izinto okumele zenzeke. So umibandla lihlangene emkhulekweni, lihlangene ekunquleni uNkulunkulu, kulapho umoya engcwele ekhuluma khona. Ngenxa yokuthi sehlukene asikwazi nokumuzwa umoya engcwele mayesekhuluma nebandla. Mayibonge inkosi. Sengidlula nje ngokusheshsha. AbaGalata 5:22 bakhuluma ngesithelo sikamoya engcwele. Mangithi 9 fruit of the Holy Spirit. Ningixolele mangizawukhumusha angizazi kahle ngesixhosa, kodwa the first 3 fruit it's love, peace and joy. Engithanda ukuthi ebandleni izithelo kumele zibonakale esazeleni somuntu. Mawunothando noNkulunkulu, mawunothando unoThixo. Adathu uYesu, thanda uThixo ngenhliziyo yakho yonke, thanda uThixo ngomphefumulo wakho wonke, ngakho konke kwakho. Akapheleli lapho, uthi futhi uthande nomakhelwane wakho. Ungamthandi nje ordinarily, kodwa mthande njengoba uzithanda. So abantu abane self hate sibabona ekuhlulekeni ukuthanda omakhelwane babo. Sibe sikhonza sonke kodwa sikhulumisani. Sixabanele nje lento i-microphone. Athi uJesu kuze kubhaliwe ngoMoses ukuthi thiya uchaba lwakho, zonke isitha sakho, kodwa mina ngithi thanda nesitha sakho. Namhla sixakekile isitha ubasiphakela masingena kudla. That's how you show ukuthi wena you belong to Christ. Ayizusinceda into yokuba sibe bahle sikhonze sidumise uThixo kanti sinabantu phakathi kwethu abangakhulumisani. Azikho ifamily ezingaxabani, azikho ifamily ezingaboni ezibona ngeso elilodwa njalo. There will always be tensions because singabantu, but
leyo nto kumele iprove ubuKristu bethu ukuthi ekugcineni malingashoni ilanga usenezinto ozigcinile kuwe. Njengoba sihleli la kunabanye abazalwane bangaphuma omunye umzalwane etoilet mayibuya kuphuma omunye ababhekana nokubhekana emehlweni. Leyo nto ibangela ama groups enkonzweni kaNkulunkulu. Igama lenkosi malibonga. Love, peace, joy. These are the first fruit. Ekumele sibonakale kimi esazeleni. Akekho omunye umuntu ozozibona ukuthi minothando, akekho omunye umuntu ozokwazi mina ozazi. Kunabantu abahappy because uNkulunkulu ebenzela izinto, uNkulunkulu ebabusise ngeimoto, ngemisebenzi, ngemishado. But when we talk about joy, we are talking about something else. The strength of my Lord is my joy. Umuntu onejoy uthi noma evuke ngenalutho kodwa ujabuliswa ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu othethelelwe izolo. Mayibonge inkosi. Kubekho ipeace. Hey, siphila kwi generation yazi kudala bowuthi mawushunyezwe into ungcungutheke esitulweni uzuza ukuthi ya ngonile phambi koNkulunkulu. I need to repent. But ingaki today we are a generation that nokuthi xethetha nathi sibavela into siyazi uba incwadi ibhalele kuthi. Instead of being shameful and say Tifumene, I want to repent. Sayikhobela izandla xa kuphuma inkonzo sithi hawo ibethetha nobani. Soze siyenze Lord. Kuwe mntu usazi noma ungabaxelela abantu ba hayi ndinoxolo naye ndamxolela kodwa izenzo zona zingabonisi ubana lo muntu umxolele. Kukho abantu abathi nanxa nomuntu apha enkonzweni ndamxolela ndayigqithisa loo nto kodwa i-actions ziyabonakala ubana akayifuni into enalo muntu, akafuni uthetha nalo muntu kodwa uthi unepeace lo muntu. Igama lenkosi malibongwe. The second three fruit nizawumkhumbuza botata bam. I think it is let me check quickly. Igama lenkosi. It is what we call long suffering, patience, kindness and goodness. Also umzalwane nomoya kaThixo. Patience, kindness and goodness. Zizinto ngoku awuziboni kuwe wena kodwa kumele zibonwe ngabamelwane bakho kuwe. The question is, are you kind kwabanye abantu? Is there goodness kuwe kwabanye abantu? Is there patience kwabanye abantu? Yazi xa ngibona elibandla elikhulu kangaka ndikhumbula umkhumbe kaNoah. Apho kwangena ingonyama, kwangena ibhera, kwangena inkomo, kwangena igusha. Ndiyazicingela nje xa ingonyama ibona igusha seyiqala ivula umlomo, ivukelwa iappetite, inqando eseselinye isilwanyana ukuthi khumbula mfo sonke apha singene ngenceba. Suvukwa imikhwa yakho yasehlathini sibe sifakwe ngenceba. Iba sikathethe ngengonyama zebandla ezisoloko zidlavuza abanye abantu without care. Lithi iBhayibheli xa unomoya kaThixo, you are kind to others, you have patience with other people. There is goodness also in you. Masinyamezelelane, masibonisane ubuhle. Let us be kind to each other. This is what the Bible says. The last three ones: self-control, gentleness, and faithfulness. Ziziqhamo ke ezingathi uThixo kumele azitye kuwe. Khumbula zokuqala zezakho nesazela sakho. Love, peace and joy. That is within you. Whether you have love, you have peace or joy, we don't know.
You are the only one that knows. But the second three is kindness, patience, and goodness. Kumele zibonwe ngaba bantu phila nabo. Wenza inkonzo yokubona isibanandi nesiqhamo sikaThixo sasemazulwini. Then the last three fruit is faithfulness, self-control, and gentleness. Ingabe uThixo xa esembone kuzimeleni kwakho apho ungasabonwa ngabantu khona, are you faithful? Do you have self-control apho ungasabonwa khona? Ngoba wonke umuntu uyakwazi ubangcwele phakathi kwabangcwele. Kodwa uThixo akayijongi le esikuyo ngoku. Ujonga xa sesiphuma kumlona lo endaweni yakhe. Ajonga ubana ngoku, are you faithful kule nto wayifumanayo? Do you have a self-control kule nto wayifumanayo? Is there gentleness kuwe kule nto wayifumanayo? Gama lenkosi malibonga. Ndiyagqibezela ke bazali bam, ezibendithi uba andifunanga uba mde egameni lenkosi. Ndicela uthetha njengabazalwana abambalwa apha ekumele sibalumkele enkonzweni kaThixo abalapha eBhayibhelini. Mayibongwe inkosi. Abokuqala tatam umagxwalisa ngabazalwane esithi ngoThomas. Kukho abantu abahamba nawe kodwa bakholelwa kuwe. Soze bakushiye. They will always be by your side. But it's like yabo inye nje abakholelwa kuwe. Ukuba phambi kwakho bazawuba phambi kwakho. Ukuhamba nawe ijeni bazawuhamba nawe ijeni. Ukubalisa uba irock yaqala nini bazi umlando wonke kodwa like inye abakholelwa kwinkokheli uThixo ayibeke phambi kwakho. Athi umhlabeleli awukakholwa Thomas. Awukakholwa nangoku. Ufuna uba uzuthuna kuYesu ukuze ubelieve uba lo muntu ngumuntu endimthunyelwe lizulu ukubana azogada impilo yami ayiphucule andilindise kulindela uYesu. Hamba naye kodwa sikholwa kuye. Kubekho abazalwana aba endithi mina ngoAbsalom. uAbsalom engunyana kaDavide oke wahamba kwiigate zaseJerusalem ekhupha ipamphlet ezixalela ingxaki zakokwabo kumntu wonke. uAbsalom njengoba utata ke saphila ubhizi yena urecruit abantu barecruitela kuye ukuze abantu bangabi sajonga utata akhe bajonge yena. Siphile amaxesha anzima ngoba tatam kukhona uAbsalom abazabethobekile kanti injongo ayikho kwakha, injongo ayikho kufunda, injongo ukuthi ndingalichitha njani elibandla ndiphume neportion. Nisekhona abangcwele, khona umuntu ongizwana endlini. Yagqibezela bekhona abazalwane ndithi ngoKhora. uKhora uzamfumana phaa kumaxesha kaMoses. Ngamadoda la bethi uThixo xa ebuza uMoses athi uKhora nathi sibiziwe njengaye. Xa uMoses sebekumthetho bathi asizuyimamela into kaMoses ngoba uthi umthetho wamaJuda size singazibandakanyi nezinye inhlanga kodwa yena ngowokuqala okubhula umthetho utshate nomAfrikakazi. Njengoba bebiziwe nathi sibiziwe. uThixo ame apha ngomuntu wakhe libekwe icebo kubekwe idirection abantu bathi haleluya futhi kuwes ngokusesino WhatsApp. Akulindo nokuba kufikwe ekhaya kucofa iWhatsApp apha ecaweni angizuyenza mina lokho. Into lethethwa ngudata umoya kaKhora osolo kufuna ukuba in competition ne leadership yenkonzo. Hallelujah.
Hallelujah. And ubuhlungu bento ke bangcwele, uyazi ingaske sibe nabazalwana abafana nalandoda eyabambisa uYesu umnqamleso, sifane nalandoda eyanikela ngengcwaba layo. You know, in our days, bafundisi bami, it's rare ukufumana umzalwane osikelelwa nguThixo ngeresources nemali athobeke. Sometimes sinabantu abaluncedo endlini kaThixo, kodwa uncedo lwabo luhamba nentetha nokulawula. Ngathi ngizawugxothwa kule no amen uyathu. Ngathi gqibe ndiyedwa. Noba ungaba nemfundo enjalo, noba ungaba ne-theology PhD yayo, kodwa akubizwanga wena, kubizwe inkokheli yakho. Noba i-exegesis zakho, hermeneutics zakho ungazibeka ngomda, indaba isekuthenini kubizwe lo, not wena. Ngoba sometimes ingxaki kweli xesha siphila kulo ithi noba inkokheli imephambili ishumayela, umntana sehleli phansi athi hayi utata urongo eyibeke ngolu hlobo. Kanti too much of everything is dangerous. Mayibonge inkosi. Ngiyaqhubezela bethu nami. Kube khona uJudas. Ayi inkosi yami, Iskariyoti. Iyandixaka into kaYesu bangcwele. iBhayibheli xa ulifunda lithi uYesu ebemazi uJudas uba umnikelo, but zange ame-expose kwaba, wathula wecwala. But into endifuna uyithetha ngoJudas, kukho umama oke wabeka amafutha ezinyaweni zikaYesu, wakhala indoda enguminister of finance, bathulo Petro, bathulo John, kwakhala le engumphathi nqo, yayikala ngamehlo athi Nkosi uba besinothengisa le perfume, besingayithengisa ngobunga kuze kuncedwe abantu abasokolayo, athi uYesu sizawusoloko kuthi imfana kaThixo ithi we will always have the poor amongst us. Kodwa le nto yenziwe ngulo mama izawukwazi umhlaba wonke. Yiloo nto naseBhayibheli sithetha ngayo namhlanje. Kukho abantu abangayiboni le ka ubana ayina-handling, but i-handling bazoyibona mhla kwathengelwa umfundisi imoto. Ndiyathetha njalo bantu. Sekuthengwa imoto ngoku akukagqithwa ne-handling. Ungayithengi nje mzalwane. Not that you have passion ngezinto zikaThixo, ingxaki ngumoya kaJudas ovela ungathanda into kaThixo, kanti ingxaki yakho umelene nempumelelo yenkokheli yakho. Kanti isecret ekuphumeleleni kwenkokheli yakho kukuphumelela kwakho. Molweni bangcwele. Ubekho uHam, nyana kaNowa, owathi xa ebona utata wakhe eselile enxilile, wabiza abantu bakwabo to expose ubuze bukatatakhe. Xa kuthiwa umuntu is a man of God okanye a woman of God, akuthiwa is a God of men, kodwa kuthiwa is a man of God. Phambi kokuba abe ngokaThixo ngumntu. Kukho abantu ke abacapitalizer kwi-weaknesses ze-leader. Utata uthanda ubani ugqitha ubani, utata ufeva ubani ugqitha ubani. Niyandiva kuphofu bangcwele? Nisekhona bazali? Ingathi amen iyaphela nje. Ngitshila uba kuthiwa ndizomotiveyitha ngoku andazi noba ndiyamotiveyitha okanye ndiyakhubekisa, kodwa ndiyaxolisa bethunana, ndenza le endiyithunywe ngumoya engcwele. Mayibonge inkosi.
Manigqibelise ke ngoGehazi. uGehazi waba neprivilege yokuseva andabaprofeti ababini abakhulu, Eliya noElisha. Kodwa sibona uGehazi mhla kwaphiliswa indoda, wathi uElisha ndifuna into kuwe, wayileqa uGehazi laa ndoda, wathi zisa le mali kuwe ukuba umphathi wami akayifuni yena. Mayibonge inkosi. Athi uElisha, umoya wami wawunawe njengoba uhamba uyoyenza lento yenza. Ngoba noGehazi namhlanje ngabantu abakwazi u-identify ingxaki, kodwa abayi-identifyela ukuprotect ibandla labo, bayi-identifyela ukuziphakamisa nokuchitha inkokheli. Anikandiva bandenza umzekelo, kunomzalwane ogulayo apha eRock, akasabonakala enkonzweni, and wena uyamazi uba usesibhedlele. Uye esibhedlele, xa ufika ungathi ndithunywe utata uMagcwalisa ndizokubona, uthi ndizokubona, seke wabakho umuntu ozokubona. Hey, kanti abantu banjani? So uyabona bana uyozimaketa wena ngokuchitha omnye, ngoba silibandla kunezinye izinto ezizawubonwa nguwe zingekho zibonwe ngomnye umuntu. But don't take advantage kuloo nto for your own upliftment. Hallelujah. Hallelujah. So sendivala ndithi uthi uYesu masithandaneni, sizawukwaziwa ngokuthandana ukuba thina singabaka Yesu. I thank you, sir. God bless you. Hallelujah. Ekuqaleni ubukhona